Oyentenan, bo ta den sintonia di Radio Delta nuebe dos shete riba bo dial. I den studionan di Radio Delta nos tin nada mas i nada menos ku Abigail Malaya Mahaila Boulain. Abigail Boulain, felis felis atardi i bon bini un bes mas den programa Kòrsou ta Papia. Danki meneer Constancia, felis atardi pa bo tambe i danki pa bo invitashon i danki pa asina ei nos por deliberá un ot huntu ku otro anto hasi nos pueblo un tiki mas sabí. Exactamente, Abigail Boulain. Bo sa, awe mi tabata den, mi a bai atende algun asuntu na nos compania di distribucion di awa y coriente Aqualectra. Anto sintando ey den hopi, bo bisa algun hendenan pero ta reclama cu eigenlijk djacerca mes famia di mi tin problema cune. Ta e no ta biba mas na Corsou, un par di tempo caba, pero nan no por soluciona E problema di exoneracion di sushi aki na momento cu bo bay pidi por ehempel awa bo e sushi tambe ta bin paso administrativamente e ta mara na otro. Uno bes bo tin awa e bari berde e presente. Cual ta un structura kisas a funciona pero mirando e cambionan cu a bin ultimo dos si no ta mira dos ata tres dos aña ata aña pasa e cambionan a bini unda cu belastingkantoor mester cobra esakinan dus a colecta mas manera antes. I nana e kosan a brua. Kosan a brua uno ku dado momento hendenan ku ta hür kas, kas a bira bashí, ta keda manda kobra nan shushi, nan ta bay Selikor no por yuda nan, nan ta bay belastingkantoor tampoko por yuda nan, nan ta bay Aqualectra tampoko, nan ta sali fadá, rabiá, nan ta dal porta, bo ta keda drai den manera ta tur letra rusa ta. Hendenan cansá riba e lugar aki dado momento van ta casa drumir no drumir nos no por cumpra nos a purba tur manera ta mas cu claro como un medio responsabel pa haña un persona den caso aki di Aqualectra bo por splica kico ta pasando kico ta e problema y no ta alcansabel pero e problema aki dado momento bo ta worde confronta cune tur caminda unda bo cana ta parce cu bida na Corsou a bira laga nos bisa imbibabel dicon pasobra tin mucho proceduranan cu ta worde pone pa molestia eno. Bek nos duna algun ehempel man. Laga nos un yamada si ya como ki telefon a ring. Oyente feliz atardi bon bini Pastor Papia. Oyente bon tardi. Oyente bon tardi bo por scucha na telefon? Mi ta kere tin un laga nos wak aki nan tin un problema tin un problema aparentemente aki nan laga nos wak si mi ta kere tin un problema ku ta surgiendo teknikamente. Tin un problema oyentenan tin un numero di telefon mientras tanto otro ku boso por yama e ora ei si esakinan no ta funciona e numero di telefon ta facil facil seis nobenta laga nos wak e bon pa nos bisa bo kosa bo shete tres diesocho e numero di telefon si boso no ta logra riba tres bia ocho sero dos sero sero boso por yama seis nobenta. Shete tres diesocho number disponibel asina boso por yama boso por duna boso puntonan di bista boso observacionnan nos tin cu bisa pa nos bin bay riba e topico aki mientras tanto nos a wara yamada y nos a bin mas claro señora Abigail Bulain tambe ta ey pa asina por nos intercambia riba otro topiconan tambe. Anto ki bo ta heba kuné? Bida na Kòrsou ta birando ibibabel. Por ehèmpel, bo ta bo ta doño di un kas. Aqualectra sa ku señor Bulaini por ehèmpel ta doño dje kas. Anto kada be ku un otro na beire e tin ku kana e mesun kamin di krus ei pa e bin bin prueba ku señor Abigail Bulain ta doño e kas. Kaminda ku e tin. Bo bo ta bo ta bo ta mira e kosnan ta manera meskos nos bai hospital. Pero kada bes bo ta ku saka e mesun SB card ku ya kaba tin ku por ta ayer bo ta tei ku nan sa ku ta kaduká binti binti seis, hopi lo por binti binti seis, pero bo tin ku keda mesun prosedura letania ku dado momento en bes e sistema digital hasi bida di hende mas fásil ta kadená e hende dado momento na dje. Bo kue por ehèmpel tambe ora bo ta pidi resèpt na dòkter. Un boton mester primi pa e resèpt yega e botikinan pa bo por yega ora bo haña bo bòrt nan ta yega mira e resèpt ei. Bo ta yega dòkter awe pa basta kaso e resèpt p'ei pa un òf otro motibu no a yega òf nan ta bisa bo no rabia pero nos ta manda e kos ei ba bo tres or di mèrdia. Ta un situashon ku dado momento un momento por fabor. Sí, e nos a hasi algun trámite riba telefòn, boso por yama atrobe tres bia ocho sero dos sero sero, tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku, si no seis noventa shete tres diesocho, tambe ta numero di telefòn awe tardi ku boso por usa pa yama pa bai den aire. I ta manera e situashon di Pa e bida mas fácil birando mas difícil usando hasta tecnologia. Bo sa kiko e kos ku ami ta pensa meneer Constanza? Lógicamente ku mundu a digitalisá, anto ta primi obligá e hendenan pa nan tambe bai mes lié ke mundu ta bai. Pero no ta tur hende ta einan. No ta tur hende a komprendé ainda e digitalisashon, no ta tur hende tin espasio pa a kumpra un computer, computer no ta no no ta barata, bo por kumpra un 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 computer barata pero lo e no dura bo. Por ta e internet tambe bo no por afòrte, dus tin hopi kos ku ta buta ku Lógicamente tur cos a digitalisa, cual pa nos ta lógico, pero tin cierto casnan na Corsou cu ainda no a bay mey cu e digitalisacion. Anto mi ta comprende cu esey ta trece frustracion, pero mi ta kere cu bin cu, osea, mas campaña pa informa e e comunidad, yuda e comunidad, nos ta yega un tiki mas lihe. Anto e asunto di Aqualectra y shushi, Mi no sa unda esey a bay pega, pasobra di semper ami sa cu sushi, shushi, tabata Selikor. Unda el a bira cu ta Aqualectra ta cobra, pero ainda ta Selikor tin cu busca, mi no sa unda esey ta, paso bo busca informacion, bo ta haya e splicacion, pero den practica e no ta traha asina, paso awor aki actualmente tin cierto bario Ku Selikor no a pasa. Anto, skuchando bo papia, un lus a sende den mi kabes ku por ta ta esei ta e problema. Aqualectra ta kobra, pero Selikor no ta haña e finansiering. Por ta, kisas, mi no a verdiep mi mes den esei, por ta ta esei ta e problema ku, ya, finansieramente por ta Selikor no tin e modonan pa yega pa cobra e pa hisa e sushi ke beni kiko ta e problema mi no sa si bo ta bisa sinta na Aqualectra bo ta mira hendenan rabia ku no ta haña e e servicio ku nan a bin buska mi ta bisa por ta mester tin hende ya bo sa e servicio na Kòrsou souiso e ta un tiki pober por ta mester tin mas hende òf hende ku skills ke beni ku abilidatnan mas servicial, mi no sa kico ta e problema. No, e problema ta cu kico ta pasa, por ehempel, bo bo a huur un cas, anto dado momento e persona no tin mas, anto shushi ta worde mara dado momento cu e meta di cas y nan, anto ora automaticamente e hende bay caba, el a schrijf uit tur e cone, pero e cent ta keda bien, ora bo busca moda di cancele, Antes e tabata funciona aparentemente hopi bon, pero actualmente mirando cambionan cu gobierno anuncia, cu si nos tene na comienzo binti binti tres, ta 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 belasting cobra e e e e belasting di shushi no a colecta mas manera antes y nan aparentemente cos a brua nan ta bay silicor no por keda cla, nan ta bay belasting no por keda cla, nan ta bay. A kolekta silikor belasting niun si tin instasia nan no por keda kla debe nan ta subi bon esei ta pasobra shushi ta un belasting afval belasting ke men ta belasting ke men hende ta kuminsá e ta bira paranoid tiene ku tin 2000 y piko heli debe tiene ku tin 3000 heli debe nan eksonerashon nan no por keda kla ke pasobra no tin uso no tin nada tur kos ta kla masha tempu Tin nan ka be Hulanda ku awe tin miles di florina debe ku ta buska kaminda krus pa por bisa ku e na ki fei tal tempu no tin mas pa klira ku e pero mirando e kambionan. Problema bai problema bin e situashon pa bida di hende mas fásil na Kòrsou ta manera leu for di yega. Anto bo sa kiko ami ta kere e solushon? Si nos por keda wak e problema, e problema lo no solushoná. Anto esei ta ku e e talk shownan ku tin atardi ta duna hendenan espasio pa nan por vosiferá, pa nan por, bo sa kon? Papia nan alma, saka e frustrashon ei, pasobra sino e ta bira un malesa. E solushon ta fásil. E solushon ta kombertí shushi den energia. Anto ora e problema ei tampoko no t'ei, pero awor kua gobièrnu ta bai kue e saki i hasiel realidat? Mi ta kere na binti 25 nos lo mira esaki, pasobra otro solushon mi e lokual ku bo ta trese mi ta komprondé, ta lokual ku mi tambe ta komprondé di hendenan ku na momento ku un hende fayesé òf e persona bai biba afó, esun hende ku mi biba den e kas ei tin e problema òf na momento ku e hende fayesé ta keda kobra nan tòg pa pasa e e e e kuota riba nòmber di e persona ku ta biba ei e ta keda un problema anto e solushon Mi ta kere ta di kombertí shushi den energia e ora asina e hendenan ta haña un tiki mas smak di hiba nan shushi kaminda mester ta pa nan por haña un vergoeding esei tambe ta trese un tiki mas alivio den nos bida finansiero na kas. E ta komprondibel, señora Bolain. Tin un dje alternativanan ku ta bay traha duramente riba dje pasobra paisnan den desaroyo mes ta hasi uso di shushi komo parti resiklahe, pero un parti administrativo ku djis bo ta primi un boton ku hende no tin mas ke mester bo ta wòrdu di clear ei. E pueblo ta buskando e boton ei. Pasobra ku bo hasi uso di bari shushi, te na e momentonan ku bo debe paga por e boton di e no t'ei mas, el a fayesé, e debe ta clear pasobra atrobe belasting sí, bo sa nunka mi ke bira hende paranoia no, pero ora e papia di debe di belasting ke no tin debe di belasting, e hende ta brua pa yega te bani Juliana Brug hende no sa ke ta tei ke men. Anto e ta komprendibel tambe sí. Sí, anto p'esei mi ta bisa atrobe ku mester. Nos ta bogando pa bin ku sistemanan laga nos pone pena su bida ta mas fásil. Juist, Ke juist. men si esei a bira un problema debi ku gobièrnu mes a opta pa kobra e belasting di shushi i no Aqualectra mas. Manera pasado tin bida tur bida segun bo ta desaroyá tin proses proseduranan nobo ta bini pero e hende ku ta den dje e kliente No mester wòrdu iritá, e kliente no mester wòrdu ultra, e kliente mester wòrdu keda tratá den schalchi di wea, pasobra te ta esun ku ta duna konfiansa, te esun ku ta kumpli ku su responsabilidat pa asina e kompanianan aki tambe por keda drai. Tin otro un punto tambe di servisio, prome ku nos bai riba e topikonan ku nos tin, ku ku a kumbe ta trese esaki dilanti pasobra wak, bo tin un poblashon di 150 mil hende. Awor ku ta un surkusal so bo tin pa atendé hende, mi no ta kere ku nunka den nos bida e servisio lo por bira bon. Awor, nos tabatin surkusal den Santa Rosa, nos tin surkusal den Santa Maria. A eliminá, no sé ku mi ta tin surkusal si den Bárbara, si ku mi tin Aqualectra ku Montaña si mi no ta la. A kita tur e surkusalnan aki, a keda ku solamente un. Kiko nos a besi kuné? Pasobra esei no ta pregunta. Un poblashon di 150 mil hende mester wòrdu sirbí. I e no por wòrdu sirbí un hende no por bin fo'i mente biba einan. Ta kosa ku nos ta pasando diferente servisionan di gobièrnu. Simi gubernamental. Algun algun kompanianan den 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 sektor privá tambe lastimamente nos ta mirando e desaroyo negativo aki tuma lugá pero e hende mester wòrdu por sirbí entre mei pa un mei pa laga nos bisa ke yega ora ki denter mei ora pa 45 minuto e hende mester ta kla. E no mester por traha su lista bisa ok di shete pa ocho mi ta kinan. Despues ocho ora e mester bai ke men e mester por traha su schedule di dia. E no por ta posibel ku ora e momento yega awor por bisa mi ku masha bunita sita traha bo sita si klaro tabata bon pero e problema di Kòrsou ta ku nos a konstatá lastimamente ku ora ku por ehèmpel sin sita bo ta traha duru bo ta tin tantu surkusal bo por a atendé ku sinku shende pa dia. Anto ora bo wak nami ku sita bo ta atendé solamente 45 hende pa dia. Keme e ora hende ku ta buska sita weta te banda di juli ku august ta sita no por. No ta esei digitalisashon a bin p'e. Digitalisashon a bin pa e bida ta mas fásil, e prosedura ta mas fásil. Hende por yega klik, hende por yega manda un dokumento pdf, hende por yega si ta pa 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 kla. Pero di repente kos ta keda manera e e, oh, no mi keda kla, rabia bai dal koi den. No, shonnan. Servisio ta malu na Kòrsou, nos ku bisa manera ta. Nos por skonde, nos por tur manera, pero skonde si nos ta skonde, nos ta para traha loke nos a bisa. E siman ku ta bin aki ta bai ta bai bin siudadanonan bin splika henter asuntu di di belasting ku seli ku tur. Pasobra e pueblo ta kansa, e pueblo ta murmurando, e e e zonidonan ta den tur skina di Kòrsou. Ta bini un persepshon ku e kos ta e kos ta hopi bon, pero e úniko problema ta ku si e kos realmente ta hopi bon, dikon e zonidonan di murmurashon tin anto? Ta zonidonan di hubilo mester tin, zonidonan di bendishon mester tin, pero ta manera tin un otro zonido ei, anto nos a kuminsá adrès ku oke ene mester ta mihó sirbi base proseduranan kòrtiku, proseduranan lié, anto si bo tin ku bin ku mas pasá den personal di bo negoshi òf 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 departamento, bini kuné pasobra 150 mil hende bo tin i kada persona ke keda kla den un periodo di tempu stipulá, no ku kada bes ke tin ku bai bin. Anto es mas, ora bo bisa ku falta dokumento no, Por fabor, bis'é ku falta tur e dokumentonan. Si no bis'é falta dos dokumento kaminda bo sa ke falta un di tres dokumento por e bin bèk, e tin ku bole bai bèk. Kere si ora atendé, bole traha un sita atrobe. Lashonnan, laga nos e parti servisial ei, laga nos kuminsá atendé kuné, laga nos kuminsá yay'é, laga nos kuminsá dun'é un forma nèchi, bunita. Pasobra nos tur tin ku wòrdu atendé un òf otro kaminda. Pero dor ku e kos a bini den nos direkshon òf ta den nos direkshon, e pueblo ta aserká nos, tur kaminda ku nos bai, nos tin ku papia di dje. Nos tin ku adresa pa duna rekomendashonnan. Bin ku mas hende. Purba traha un un sistema. Den management bo ta siña diferente tipo di management. Kon bo ta solushoná, reorganisá. Pero atrobe e struktura di servisio pa e hende mester drecha. E pueblo mester por keda satisfecho. Bo ta bay bisa oke mitar di dies bo tin sita, di mitar di dies pa dies or ta kla. Pero bo ta yega mitar di dies banda di djeros or bo ta sali. Pero en fin, laga nos tin mas topiconan awe tardi. Un momento por fabor. Y nos tin un oyente tambe on air, esaki ta nos colega tambe Rafael di Delta Sport Center. Señor Rafael, feliz feliz atardi, bon bini den programa Corazon ta Papia. Sí, feliz atardi mi colega estima, bon sa bendicion, tremendo tremendo programa, un bon feliz atardi tambe na bo na na bo na bo Invitado. Sí, invitado tambe, bo sa cu Djorly Badal Martin riba cabes di clavo na Corsou no. Hopi kos a bai atras pa loke ta trata servisio. Bo a dal Martin riba e kabei kla uni. Aqualectra mes ta un di nan sigur. Ke men bo sa no no ta pa papia malu di niun kompania pero servisio na Kòrsou ta malisimo. Tur kos a bai atras no ku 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 fuersa retroaktivo retroaktivo. Hopi hende ta bisa tambe ta despues ku laga nos bisa net na rand ku nos a bin haña covid ei tambe ku mester a adapta na sierto adaptashonnan keseinan pa tene kuenta ku sierto kosnan pero rumannan wak mi ta komprende ku mester a tene kuenta ku sierto kosnan pero e kosnan tin ku trata di normalisa bek te kaminda por pero no por ta asina ku bo ta bai pa bai un servisio bo ta yega laga nos bisa ocho or bo ta sali di den mitad di diesdos kuater bo sa diesun diesun or no. Te men bo ta bezig ta dale matin riba kabei kla bo sigui dal bai ke bon trabou Durley pasobra e kos aki no ta poko talk show ta papiando di nan bon pasa un felis atardi sigui dal bai ke bon trabou mi ruman. Señor Rafael danki tambe na bo cu a yama den e programa aki. Ta un situacion sumamente lamentabel y na nos mester a para un rato riba keto riba dje. No tabata parti di e programa pero segun bo ta den caya e cosnan ta cerca di bo e cosnan ta un poco leu fi bo hende ta bini cerca bo caranan fada bo ta mira dran porta ta cera duro e hendenan tin un mal aire ora bo combersa un tiki no bo ta ripara cu depende unda bo ta depende kico ta e punto Bo tuma lugar cu e punto di servicio di hopi dilanti. Anto nos mester adres esaki, nos no ta ke negativo, pero e realidad ta y mester ta op de tafel. Pasobra trobe gobiernonan tin nocionnan pa haci bida di hende mas facil. Bo ta vota cua cada cuater aña of cada be ora cu gobierno of parlamento ta manda otro cas, bo tin cu bay urna. Bo ta vota pa partidonan, bo ta vota pa hendenan riba e listanan den parlamento, keriendo tin un speransa pa e kos, e servisio. Bo no ta pidi kos por nada. Bo no ta pidi kos bai mesa. Bo ke un servisio ku tur hende tin derechi ekitativo di haña, sin distinshon di koló polítiko, sin distinshon di religion, pero ta parse ku mas anhelo aki tei. Ta parse ku ta manera otro kos ta grita pasobra e bes e bon ei bini, ta e esun ekstremo ei ta bini. I laga nos ban riba nos topikonan general oyentenan. Mi telefòn ta tres bia ocho sero dos sero sero òf tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku. Si no logra e numero di telefòn otro tambe ta seis nobenta shete tres diesocho. Señor Miguel Boleyn, nos tin diferente topikonan awe tardi. Let's start. Bo sa, skuchando bo introdukshon, anto m'a splika awor i tambe ku e problema t'ei, en bèrdat, nos tin ku mishi ku e bestia, yam'é na su nòmber, pero mi ta mas ke buska solushon. Anto, na momento ku bo a invitá mi awe tardi, nos a tin un kòmbersashon kòrtiku, m'a bai buska e shete abilidatnan pa resolvé problemanan ku por yuda bo Pa asina ei bo por proheve pa bo kas. Anto ser un manager eksitoso di bo kas den bo famia. Tendendo bo papia mi ta kere ku ta por ta ta esei ta un di e kosnan ku nos ta falta, manage bo kas tantu komo hende muhé i komo hende hòmber, deskubrí Kiko ta nifiká solushoná un problema i dikon e ta asina importante pa tur hende komprondé e solushon pa pa e problema ku ta surgiendo na e momentu ei? Anto dikon un hende mester manage su kas pa asina ei e problem solving, solushoná problema, trese kresementu den e famia? Komprondiendo e pasonan pa e proseso aki, Mi a buska, anto mi a haña shete abilidat pa asina ei trese solushon. Pasobra awor aki nos no tin tempu pa ban sinta bati gobièrnu, bati ministerionan, aunke e problema aki ta bou di responsabilidat di ministerio di SOAW, pero loke nos tin ku hasi ta yuda e oyentenan elevá nan konosementu pa asina ei nos por biba un bida mas elevá. Anto e ora ei e kombersashon aki ta bai bira algu ku e e oyentenan ta siña algu mas riba dje, dor di dje, anto na momento ku bo tende un mandatario bisa ku mester subi onderstand ku ekis suma, ta paso den eksterior si nos ta bai hasi uso di e abilidatnan aki, si nos ta kumpli ku nan pa nos por logra esaki. Anto dikon na Kòrsou no? Ami ta kere i mi ta haña ku ta obligashon Esaki ta e obligashon di gobièrnu pa yuda su pueblo bai dilanti. Anto kua programa aki na Kòrsou, mi ta puntra, ora ki ta nos dos ta sinta den studio aki, pero kua programa aki na Kòrsou ta haña sponsorship, ke men di yudansa di gobièrnu pa asina ei por yuda e pueblo biba un bida elevá i bai dilanti? Bo por bo abo sa e kontesta? Mi no ta mirando. No. Mi no sa. Kua programa tin ku ta fomentá famia, ku mende enkurashá famia pa bai dilanti? Resolvé problema, problem solving, ta un proseso i e ta un abilidat. Ku mende bo mester tin abilidat p'e, si bo no tin e abilidat aki, bo por wòrdu siña. Ta p'esei mi ta kere ku ta gobièrnu su obligashon pa yuda su pueblo duna e pueblo e edukashon meresí. Manera bo a splika awor ei, manera bo introdukshon tabata, e parti di servisio. Na lugá ku nos keda siña hendenan manikür, pedikür, kabei, enzovoort, ban siña nan e parti di customer service, servisio na kliente. Siña e hende aki desaroyá abilidatnan ku por ta e no ta sinti ke ke tin den dje òf e no ta kere ku e ta ábil pa siña esaki. Problem solving bo por wak den diferente ambiente. Bo por wak por ehèmpel na skol, pero esei ta tarea di e dosente pa sòru pa e resolvé problema na momento ku problemanan presentá. Situashonnan sosial, esei ta e edukadó su tarea na e momento ku e ta dunando e ehèmpel di duna un lès di karate òf na spòrt na spòrtschool, gym òf kualke otro spòrt, futbòl, ta e persona ku na momento ei ta esun ku ta eduká, ta e ta esun ku tin ku duna e problem solving, ora un problema presentá, solushoná e problema. Pero awe e lokual ku ami ke toka n'e ta hogar, kas. Pasobra e edukashon ta start. na prinsipio for di kas. No ta asina ku bo ta haña un par di yu, manda nan skol, anto eksigí ku ta e dosente tin ku duna bo yunan edukashon. Kompanianan tin manager. Na kas nos tin mama, tata, den sierto situashon oma ku opa o kisas mayornan di kriansa, dependé e situashon di kada ken. Na momento ku un problema okurí òf un problema presentá, loke ta e promé ábito ku un hende mester tin ta analisa, analisá, dus anales, analisá e situashon, analisá e problema. Ku esei mi ke men purba di keda kalmu, sin drenta pániko, evaluá kiko òf kiko ta pasando òf kon e situashon ta pasando, anto purba di analisá esaki, anto bini ku situashon ke bini fe solushon. Fe ora bo ta bo mira e problema presentá, manera bo a splika awor ei na Aqualectra, mi ta haña ku mester tin un hende ku e abilidat, esei bo ta haña na momento ku bo solisitá, e abilidat di mira ku ey tin un hende un tiki rabiá òf tin un hende un tiki, sa kon? Pa kalma e kos, aserká e persona kalmu, anto pa asina ey e di dos ábito ta komuniká, komunikashon, komuniká ku e persona anto trese esaki na un un nivel ku bo por solushoná e persona su problema. Komunikashon ta un ròl signifikante i efektivo, partikularmente ora nos tin di ke haber ku envolvimiento den un problema di un otro hende. Loke ta trata mas mihó ta na e momento ei ku si e mayor, fuera di ku e ta den e problema, mustra komprenshon pa e problema òf pa esun ku ta rabiá, skucha tur dos e partidonan, anto purba di trese e dos personanan aki na komuniká ku otro pa solushoná e problema. Meni, mi ta keda kere ku tur kos ta kuminsá na kas, anto na momento ku bo tin un balanta den un kas, ku komprenshon i bo hendenan ku a lantá bo tin e shete abilidatnan aki, mi ta kere na momento ku bo bai tra, bo por praktiká algu ku bo a siña for di kas. Famia ta algu hopi importante, vooral riba nos pais, famia ta algu importante, ke nos nos ta bin di famia. E di tres ábito ku ami ta kere un hende mester desaroyá, pa asina ei ora ku bo sali pafó bo ta un tiki mas, un hende un tiki mas formá, bo bo ta un tiki mas elevá, ta inteligensia emoshonal. Ke men di rekonosé e problema, keda semper kalmu, no emoshoná, pasobra esei no ta bai yuda e problema. Hendenan ku tin e ábito aki desaroyá ta solushoná un problema Sistematicamente cu un bos calmo. Cu e habito aki bo ta soluciona e problema masha lihe mes pasobra e sistema cu bo ta atende, e sistema cu bo ta acerca, e sistema cu bo ta approach e persona, tur dos e partidonan di un manera of otro ta bin calma. E di cuater habito ta resiliencia, ke men di weerstand, ke men di na momento cu bo tin inteligencia Emoshonal i resiliensia ta dos kondishon ku ta bai sam sam ku otro. Pasobra ta nifiká ku den e situashon tenso ei, abo a desaroyá e e ábito i bo ta praktiká resiliensia pa asina e e situashon resolvé, anto lo bo tin un un solushon un tiki mas lié. Asina ei mi ta kere ku na momento ku bo logra Dominá esaki, anto esakinan tur ta bin ku kreatividat, paso adelantá bo no sa kiko ta bai bin riba bo, bo no bo no sa e problema. Tantu na kas, e muchanan no ta tur karakter ta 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 bai ku otro, kende na momento ku algu presentá, anto bo tin e kreatividat pa asina ei dominá e problema. Anto bo ta brainstorm, kende bo ta bin ku ideanan genial Pa asina ei pensa out of the box, ke bini fuera di e kaha, anto no pensamentu komun, ke bini pensamentunan ke bini algu ku hende ta kai riba dje, pa asina ei dominá e problema. Anto ku esaki mi ta kere si nos bin for di kas kaba ku nos ta analisá algu, anto esei mi ta kere ku na momento ku tin kursonan, Nos ta hendenan asina studiá, pasobra ora nos nos ta bai afó pa studia bin bèk. Tin hendenan ku na kaminda nan ta biba, nan ta anhelá pa nan pais, dus nan ta bin nos pais bèk bin biba. Ke mende tin hende desaroyá ku a siña esakinan, Analisá, komunikashon, inteligensia emoshonal, resilensia, kreatividat ta buta ku e parti di klantenservice, customer service, servisio na kliente, ta un tiki mas avansá, un tiki mas desaroyá, un tiki mas mihó. E di seis hábito ku mi ta kere ku hendenan mester tin, anto si bo no a nanse kuné, mester tin kursonan ku pa siña bo esaki ta adaptabilidat. Ke men di adaptá, tin e kapasidat pa adaptá bo mes den e situashon i mesora bin ku solushon. Ora ku bo tin, ora ku bo no ta logrando e lokual ku bo ke komo resultado, bo mester tin e abilidat di pensa hopi lié pa asina ei bo no trese mas frustrashon den e problema. Ke men di e ehèmpel ku bo a bolbe kuminsá programa kuné, na momento ku nos nos no adaptá na e lokual ku ta sosodé pa nos por komprondé, anto bo ta bai mei ku e problema. Bo no ta soluciona e problema anto ta bira cu e hende ta sali bay dal porta y e sol e problema no a soluciona. Tur esakinan ta un un parti di teamwork, ke men bo mester tin un abilidad pa traha den ekipo, soluciona problema anto asina ey hunto bo ta bin sali. Dus mi ta papiando aki Un kas di famia. Na Kòrsou nos ta pro famia. Ke mende na momento ku nos kuminsá eduká nos mes for di kas ku e shete abilidatnan ku mi a buska aki, anto e abilidatnan aki manera mi ta bisa hopi bia no ta chupa un dede anto m'a saka nan afó. Mi a buska, anto awendia tur hende tin e smartphone den nan man, kual mi no ta mira hopi hende ta hasi uso di e smartphone aki, pero ta un universidat online. Ke mende Den bo tempu, pasobra ta un kuestion di lesa i komprendé, atrobe mi ta bolbe bisa ku no ta tur hende tin e posibilidat di por tin internet, di por tin un computer, pero hopi hende tin un telefòn karu den nan man. Ke men di bo por buska e informashon aki, anto mi a saka e enseñansa aki for di Coursera, ku ta un kurso online di institutonan di Canada. Tin. Bo ta tin pregunta? Si no. Ta, e pregunta ta, pa bo por continua, un dje puntonan aspectonan ta analisa. Awor nos a ban conta un caso, pero pa laga nos bisa e ta un, den un situacion wak con nos por yuda reeduca hende pa cuminsa analisa. Recientemente ta tin e caso di Bethesda cu Dòkter Rock, masha bunita mes, minister di Finansa cabeza y banda tur. E kos si ora bo kuminsá mira postnan a kuminsá kai, bombòshi a kuminsá einan, diskushon, mas informashon, mas kontradisí, kon faya nan skibí. Anto ora bo analisá e kos bo ta puntra bo mes ora, ha? E nan ku ta komentá les algu? Nan a studia, nan a komprendé materia? Laga nos kohe ehèmpel, un generator, oke bo ta un generator por ta sinkuenta mil. Pero si bo ta edifisio di detá di añanan sesenta, setenta, no? Bo no por pega esei riba e sistema, ta ta kandela, ta ta gasolina riba kandela bo ta tira. Bo ta kambia henter e struktura di e Pero kuriente. bo sa ki ta mi kos, meneer Constancio, e lokual ku mi ta konstatá den nos komunidat, ora algu sosodé, tur hende ta bai entremeté nan mes ku e problema, kamin riba Facebook foral bo tin masha tantu eksperto mes. Dus riba Facebook bo a haña eksperto di Generator, kaminda ami no tin verstand di generator, ke meni mi no por bai papia ku bo algu ku mi no a kome keshi fe dje. Dus nos tin ku laga sierto kosnan keda pa e hendenan ku sa e kos un tiki mas mihó papia over di e kosnan ku nan sa. Awor, mi ta kere, manera mi a splika awor, e emoshon, e e inteligensia emoshonal, na momento ku nos siña dominá esaki, ke meni Tin un problema, bo ta rekonosé e problema, anto bo ta bai mei den e problema. Ke men, en bes di bo solushoná e problema, resolvé e problema, bo ta tira mas gasolin riba e kandela ku no ta solushoná. Riba, mi ta kere tambe hopi hende ta bai mei ku e problema, anto e ora e problema ta bira mas grandi, pasobra bo ta bai haña asina tantu komentario riba Facebook, anto tin hende ta trese e komentarionan ei tambe serka e personanan. Mi no ta kere ku un dòkter Anto ku un un sindikalista no ta hendenan ku a wak un tiki mas leu ku nan a nishi, ku nan por sinta komo hende grandi na mesa i solushoná e problema. Pasobra bo ta perhudiká no. e otro persona ni ni bo mes, bo ta perhudiká tur hendenan ku ta drumi den e hospital ku tin mester di e kuido. Ke bende esaki mi ke duna nos komunidat, mi ta komprende ku e problemanan ta grandi, pero nos keda papia riba problema, problema, kiko ta e solushon? Anto for di dia ku bo a invitá mi e promé bia den studio, mi a yega di bisa bo ku ami ta kansá di papia over di problema. Ki dia ta bin un hende ku solushon? Mi tin diesinku aña biba na pais, diesinku aña mi ta tene problema, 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 problema. Pero ora mi sali pafó ku mi wak rònt, dje mali nos no tine. Ke meni ban buska solushon, ban siña kooperativa, ban siña traha ku otro, ban siña yuda otro, na lugá di keda nos wak problema. Anto, no ta asina ku tur mainta mi ta habri mi kashi bebe un magic potion, ke meni un. un un cuchara di di un poción magico pa mi pensa cu mi bo sa con e mundo magico no mi ke pa nos pais sali padilanti mi ke pa bin solucion na momento cu bo constata un problema no mester tin un hende cu tin dus mester tin the bigger person mester tin un hende cu cason bisti pa atende e problemanan y no keda bin ku mas problema riba problema riba problema riba problema pero mester tin hendenan mi ta bisa nos gobernashon no ta weerspiegeling di nos komunidat si abo ta den e funshon di ehèmpel abo tin ku mustra e mihó ehèmpel bo no por bai mei ku e masa eyfo ku ta riba ku ta ya kaba di focus frustra kaba ku e problema bo tin ku bin ku e solushon. Kiko ta e solushon den e parti ku bo a bisa di Bethesda aki? Mi no sa, pasobra mi no ta traha na Bethesda, mi no ta den e mundu ei, pero esnan sintá na kabes ku sí tin e solushon, sinta komo hende grandi na mesa i solushoná, pasobra manera bo a bisa bo a nombra un generator. Ami no por papia ku bo over di generator, pasobra mi no tin verstan di generator, pero esnan riba Facebook ku ta papia over di yen kos di generator, dikon no a wara e señora ta na pais? Anto a sinta papia manera hende grandi, anto puntra e señora tur e pruebanan di e locualnan ke el a cumpra. Un cos tambe cu ami tin un tiki issues cune ta prosupuesto no, presupuesto, tur hende tur hende ta prosupuesta. Ke ben di for di e hende cu ta cobra onderstand di segun mi doshen florin pa kinsena, te ku e persona ku ta kobra 2000 florin pa luna, bo mester presupuestá bo entrada, bo plaka, pa bo sa unda bo ta saka bo sèn òf kiko bo ta hasi kuné. Kon por ta asina ku instansianan ta haña un sako di plaka, anto nan no por nan no por verhaal bèk unda e sèn ei a bai, ki bo a hasi ku e sèn? Anto e ora di nos ta yega na e parti di generator, si e señora por prueba mustra e henter e historia di generator ei nos a soluciona un problema. Exactamente. No, pero mi, eigenlijk mi kier a um, bai un tiki mas extens den bo punto numero un ku tabata analisa. Si nos era punto ta analisa, anto pa un hende por analisa algu, E mester tin manera bo a splika e abilidat òf hende mester por siña abilidat. Kon un persona, kiko ta laga nos bisa e kaminda pa un persona por kuminsá siña kon e analisá kalke situashon? Pasobra tin ora nos ta mira un kos nos ke a kai aden, pero tin ora bo tin ku analis'é promé ku bo kai aden. Pasobra si bo analis'é kisas bo ta bisa ku no, esaki no ta mi tereno manera bo a splika. Esaki ta tereno di un dòkter, esaki ta tereno di un enfermera, esaki ta tereno di un mekániko. Kiko ta e tools òf ki ta e kaminda pa hende por kuminsá Sali for di kore en drenta den un problema, duna un komentario, observashon, bai na un persona ku ta kuminsá analisá ora un un krisis surgi, ora un diferensia di opinion surgi. Bo sa, meneer Constancio, e lokual ku ami ta pensa ta madures. Na momento ku nos madurá, anto no ta tur hende tin e abilidat ei, atrobe mi ta bolbe bisa ta obligashon di un gobernashon, di gobièrnu, pa yuda hendenan ke bini Den nos komunidat nos tin tur tipo di hende. Na momento ku bo mira, pasobra tin instansianan pa yuda e hendenan. Na momento ku bo konstatá òf mester tin hende ku ta bin raportá ku mi bisiña whatever òf kore den bario òf mester tin hende ku tin e don di analis analisá ei, analista, ku ta kore buska e problemanan pa solushoná e problemanan. Ke ben na momento ku un hende no tin e abilidat, pero bo ta mira, por ehèmpel, e muchanan ku ta bin skol sin kuminda. E muchanan ku por ta bo ta mira ku su uniform ta shushi. Mester tin un manera, un un instancia, un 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 maatschappelijk werk, un algo na e skol ei pa aserká e mayornan, dus aserká kas, anto guia e hendenan aki pa saka nan for di den e problema aki. Ke mei di anali analisá, analisa, un ta un ta knip den bo dede anto e so e ba solushoná e problema. Mester tin hende den bo environment, den bo den bo ambiente ku ta mira esaki anto ta yuda e personanan riba e kaminda. Anto e se mi a bisa awor ta e parti di SOA pa hasi esaki. SOA ta e parti di famia. SOA ta zorg ervoor pa pa trabounan. SOA ke meni e ministerio ta asina amplio ku no ta laboral so e e e ta ta bou di su dak. Ke meni tur e hendenan sintá ei no, si nos sali kaya Wak buska e problemanan ku tin i yuda esnan den e problema, mi ta kere ku nos ta un tiki mas leu ku nos ta awor aki. Anto por, mi no ta papia fásil, so mi sa ku e trabou ta hopi, por ta tin e parti ki kaba, pero mi ta bisa si e parti ta dominá, anto di nos pais no ta den e problema ku nos pais ta awor aki. Pues por mi parti ta skillsnan di analisá y skillsnan pa analisá bo mester por un persona yega na e punto ku bo ta cool down na momento e un disputa, un diferencia di opinion of un conflicto surgi pa bo kuminsá brainstorm ta kon bin ta ke hasi bo mester pregunta nesesario pa bo por kuminsá purba komprondé dikon esaki a tuma lugá. Ora bo a menshoná hopi kos pero e punto number dos Ku bo menshoná ei, kon esei tambe por bira in place serkuente? Despues ku el a logra supasá e punto numero un ku ta analisá, ku e ta cool down su mes, e punto numero dos, kon ene por keda den un ene ku ke skucha, ku ke bai dilanti, un ene ku ke basa, e ta mira ku e mester un kambio di narativa di bida, kon e por stap tur esei den praktika? Bo sa manera nos e programa e anochi aki a kuminsá, komunikashon ta un abilidat. Ke no ta tur hende tine. Anto mesun kos ku e parti di klantenservice, manera mi a bisa mi tin diesinku aña konsientemente riba e pais, mi a nanse riba e pais, mi na chikí bo no ta aware di e tipo di kosnan ei, pero na grandi bo ta mira ku Komunikashon ta skucha, ora abo ta papia mi ta keda ketu skucha bo, anto ora ami ta papia abo ta keda ketu skucha mi, esei ta dialogo. Asina ei nos ta skucha esun ta papia pa nos por yega na un kompromi. Pero komunikashon den nos komunidat tambe ta algu ku no e no e no a desaroyá, e no ta e no ta algu semper mi ta bisa ku nos tin ku kuminsá Krea e hende nobo. Nos falta norma i balornan, balor propio. Unda esei na bai? Kual dia ami a nanse tabata algu ku yu Kòrsou tin. Pero mi no sa dikon nos a bira asina heetgebakkerd, ke nos asina temperamentvol, ku nos no ta para ketu na lugar di solushoná e problema, nos ta mas kayente riba e problema. Komunikashon, despues ku bo a kaba di analisá, ke bini hopi bia nos ta papiando den kuadro di famia, ke bini na kas. E mama ku e tata, e wela ku e opa ku e abuelo òf e e mayornan di kriansa ta konstatá, pasobra bo ta bisa ta eduká un mucha, ta abo ta saka e mucha ei for, e muchanan ku tin ta kana awor aki ta nan ta nos grandinan di mañan. Ke bini ora ami ku bo Madurá, ku nos bai sinta den bejaarden tehuis, te muchanan ku ta kana afó awaki tin ku zòrg pa nos. Ke mende apia ziet, apia doet. Ta nos ta mus duna nan e ehèmpel kon nan tin ku bin trata pa despues. Ke mende bon por bisa ku hubentut a bai atras, pues hubentut a mir'é un kaminda tòg, un hende a siña nan e kos. Ke mende awor ki lokual ku nos tin ku hasi ta kuminsá chèk serka nos mes, kuminsá wak kiko nos falta, kuminsá wak Kiko ta e kos ku ami tin ku hasi pa asina e drecha mi famia? Ke mende saka un famia mas mihó pa pafó. Anto, wak, mi no ta papia fásil. Si bo ke kambia, bo tin ku buska kaminda pa bo kambia. Bo tin ku buska kursonan bo bai. Kuminsá, bo sa hasi, manera mi tin ehèmpel ku kon pa bo ta kreativo. Na momento ku bo tin un famia, bo ke ta bo ke ta kreativo pa asina ei bo solushoná e problema. Kuminsá hasi kos huntu komo famia. Kuminsá bai spòrt huntu. Kuminsá bai porta surfen, ke men di nabegá, kano. Kuminsá hasi kos huntu. Laga mi ku un ehèmpel di un famia di sinku, mama, tata ku tres yu. Kada hende ta diferente. Ke men di kada ken tin nan karakter. Dikon no kambia un dia bo ta hasi manera pa un un hòbi ku papa ta dominá, un hòbi ku mama ta dominá, un hòbi ku esun yu gusta. Asina ei bo ta trese e e e saamhorigheid, bo ta trese e unidat den bo famia. Anto mi ta kere ku si nos tur kuminsá positivamente asina bo ta kontagiá otro. Wak, un ta dushi so e kos ta. Mi tambe a yega di traha den den ambientenan kaminda tin sierto koleganan ku no ta desaroyá asina asina positivamente, anto loke nan ta ta straal uit ta e infelisidat ku nan tin paden, nan ta bin trabou anto bot firi riba bo. Abo ku por ta si tin e parti nan desaroyá, e ta e ta un e ta un kunst tambe, e ta un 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 kon ta bisa? E ta un e ta un kunst pa bo por dominá bo mes anto purba di pasa e e positivismo ei pa esun kolega negativo. Ke meni, wak, nos por keda papia di problem, pero kiko ta e solushon? Unda e solushon ta? Bo por bai e instancianan ei, bai para zundra, grita, manda enenan ku kos. Bo problema a solushoná? No. Mi tambe sa rabia i no ta e popchi ku ta yudando mi su falta. Si e tin sierto kondishonnan di tene su mes na dje, E e shon ei no por yuda. Ora e skabe tra no, ke sali for di tras di su birou, e tambe tin bai kumpra pan, e tambe tin bai buska yu. Ke mende e kos no ta persoonlijk na na e hende, nos tin ku komprende tambe ku si e hende ei tin sierto kondishonnan di trabou di tene su mes na dje, e reglanan por ta otro, tin hopi bia tin tin di e instansianan ei ku e doñonan no ta ni na ni na Kòrsou. Ta un Kompania franchise nan a buta na Kòrsou, anto ta ekstranheronan ta bin establesé nan mes aki na Kòrsou ku nan kultura, ku nan ku nan eksigensianan. Anto kiko nos tin ku hasi? Traha e trabou. Ke ben di e e kultura e shòk di kultura tambe tin ora ta ta grandi ku e persona e tin ku traha pa e e e negoshi, pa e por trese sèn kas, pa e por kuida di su famia. Por ta e tampoco no ta eens cu e reglanan cu tin, pero ya, ta e trabao e tin. Dus, en plaats di nos sinta zundr'é, mand'é cu cos, dal porta cera, comprendé, mi ta comprendé cu manera bo a coge ehempel di e e shushi. Bo ta paga shushi, pero e shushi no ta wordo hisa, shushi, nan no ta bin cu e shushi. Bo a bay e lugar di shushi pa bo Vos bo wora bo bo frustracion, e hende ta bisa bo ta belastingdienst bo tin ku bai. Bo bai belastingdienst, esun na belastingdienst bisa bo, ya, pero aki nan ta pago so, ta nan bo tin ku bai. Aki na Kòrsou nos gusta manda otro di kashi pa muraya, anto sin trese e solushon. Ami ta boga pa e solushon, mi ke pa nos ta madurá pa nos trese e solushon. Kòrsou tin muchu problema pa nos keda focus, enfoká riba e problemanan so. Mi sa ku bo ta komprendé kiko mi ta splikando. I den su nan rato de alto nos tin Abigail Molijn. Ai ai ai. Si bo tin pregunta, bo tin observacion, sinti bo liber di e numero di telefon 3 via 8 0200 of 3 via 8 0155. Y oyentenan manera bo sa nos a gusta bay break comercial asina gradisi nos sponsornan cu ta haci programa por 5 di ora nos a back nos tin mas pa bo tambe den e programa Corazon ta Papia. Promé ku solo sali, nos porta ta abrí aki na Supermarket. Bon bini pa duna servisio na grandi i chikí. Kliente ta rei, p'esei ta nos lei. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo kanta warda bo, ni bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, lek barata, pan kayente. Buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, bon bini ta bo kas. Wow! Radio Delta, bo radio edukativo. Danki pa skucha, ku plaser nos ta hasié disfruta. Felis atardi. Y nos ta bek den studionan di Radio Delta y nos ta yamada oyente feliz anochi bon bini pastor papia. Bon tardi meneer. Feliz anochi oyente adelante. Señor bon tardi meneer mi ke haci un pregunta na e señora no. Señora bo sa kiko ta e problema kiko nos tin na Kòrsou? Falta di sèn. Ora bo tin yuno pa tur sport, tur kos bo tin ku paga, paga. Anto no tin hende gespesialiseerd den e beroepennan ku bo a menshoná. Ey, eigenlijk bo Cuba. No bai Cuba cu deporte cu e muchanan no. Gobierno ta paga pa tur e muchanan tur dia, bus, vervoer, tur cos nan ta paga, uniform. Laga gobierno hinca cen den nos muchanan cu deporte tambe y yuda e mayornan pasobra cu bo tin tres yu bon por bai watersport, bon por haci esey, bon por haci esey, e vervoer no señora. E ta un groot project nos tin cu bai traha riba dje. Danki. E señora tin shen por ciento razon. Pasobra sèn no ta tur kos, pero tur kos ta sèn. E problema en bèrdat ta entrada, e problema ta supsidio. Anto mi ta kere ku mester tin posi, wak. Tur gobierno, gobierno di turno, gobierno di antes, tur gobierno a bula bai afó, wak kon ta pafó, bai lobby, bin bek. Ora nan bin bek, dikon nan no ta bin implementá e lokual ku nan a siña afó. P'esei mi ta bisa, tur entrada bo bo por presupuest'é. Mi no ta papiando kos ku mi no a eksperensiá. Mester siña e hendenan bai om ku nan sèn, anto sierto kosnan supsidiá esei. Manera bo ta bisa, e hendenan ta bai, nan no ta haña e bon servisio, ta bisa nan, no a bisa nan bin ku papel, nan tin ku bai bin tantu bia pa trese un papel, falta esun papel. Eduká bo pueblo, splika bo pueblo, no splika e pueblo solamente ora bo kabe gana elekshon of ora e aña di campaña. Loke e pueblo tambe tin cu haci, huiswerk, ke men di cuminsa busca cua gobierno a yuda of ta yuda bo of lo bay yuda bo, anto no kere den webo di gai, no kere den esun cu ta priminti bo, priminti bo, priminti bo, anto a la fin a la fan dje cuenta ora e cay sinta riba e stoel dushi ey e no ta yuda bo. Un hende por bisa mi, abo sa cos delanta, paso adelanta a priminti, Nos a kere ku nos a kumpli pero awor puncho kon bai palcha nan no ta tresiendo bek e lokual ku nan a kampañá kuné. Wak, mester tin instansia p'esei mi ta keda kere ku ta e gobièrnu na turno mester keda bai seka nan, yama nan, bai seka nan, mustra nan ku ta nan tin ku sali pa bo. Mi ta komprendé ku un kas di tres yu ta hopi karu. Un kas di tres yu, bo no no ta manera antes ku bo ta laga bo ta kumpra un shirt anto bo ta keda pas'é pa e otro yunan. Awendia asta kalidat di kamisa a bai atras. Mi ta keda kere ku ta gobièrnu su obligashon pa zòrg pa su pueblo. Mi ta bolbe bisa atrobe, e smartphone ku bo tin den bo man ei no, subi gobierno.cw, anto bo ta wak kada ministerio kiko ta nan trabou, kiko nan tin ku hasi. Na momento ku bo mira ku mester tin algu skibí ei riba ku gobierno ta yuda bo, keda bati na nan porta pasobra ta nan obligashon di yuda bo. Mi no ta papia fásil, mi ta papia ku na momento ku bo ta den un problema òf bo ke un kos no, bo ke pa gobièrnu yuda bo ku transporte pa e muchanan, kual esei tur bia ora skol tei kuminsá ta e problema di mas grandi ku mi ta bisa, bo tin nuebe luna di tempu pa bo zòrg ervoor pa e next aña eskolar pa bo a solushoná e problema ei. Ke meni e mamanan no tin ku give up. Nan lo bisa abi unda mi ta saka sèn pa mi keda yama kada bia e e number di telefòn ku nan yama ei òf e ta kome bo karchi òf bo ta keda lastima bai hasi un prueba nan yama un instansia di gobièrnu m'a tarda 47 minüt na telefòn pa mi haña un hende yuda mi na momento ku A hisa e telefòn, hisa e telefòn, el a kuminda e kuminda mi, ke mi bisa ken e ta kiko. Ora ami a kumind'é pa mi kuminsá splik'é mi problema, e telefòn, e e komunikashon a kibra. Ke men di bo ta kere un hende tin gana di bai bolbe drai e number, bolbe warda 45 minüt òf mas pa e haña yudansa. Dus mi ta komprendé ku e kos ta ferfelu, mi ta komprendé ku e ta un frustrashon pa hende, mi ta komprendé ku un hende por bisa e sapato no ta primi bo, ta fásil pa bo sinta papia asina ei pasobra bo no ta den nos situashon. Pero, mi ta bolbe bisa, e solushon t'ei, ta nos mester keda bringa i eksigí pa nos haña e e e yudansa ku tin pasobra e gobièrnu sintá tin e sèn Pa inverti den e pueblo. No ta esun den oposicion tin cu yuda, pero esun den coalicion tin e cen. Ta e ta sinta sinta riba e stoel ey, ta e tin cu yuda. Pasobra esnan den oposicion unico cos cu e por bisa bo, con pa bo pisca. E no ta duna bo e pisca, e ta bisa bo con pa bo pisca. So e no tin esaki placa pa yuda bo. Pero un gobierno e tin obligacion pa cu su pueblo, e tin obligacion pa e pueblo haña enseñansa, e tin obligacion pa e pueblo haña nutricion, e tin obligacion pa e pueblo haña tur locual pa hiba un pueblo padilanti. Anto, no ta biahe, sinta come, bati glas cu otro, ta gobernacion. Gobernacion ta zorg pa bo pueblo. I kontinuando riba e shete puntonan, nos tin tambe un parti resiliensia. Den e konteksto di laga nos bisa problem solving skills, unda nos tin ku kompilá e parti di resiliensia pa nos praktik'é? Wak, resiliensia ta lokual ku ami ta hasiendo awor aki, mi ta keda ku weerstand, mi ta keda ku resiliensia den positivismo, mi ta keda kere ku tin un solushon. Resiliensia den e parti ku mi a trese aki ta na momento ku bo mira e problema, abo sa ku e solushon ta ei keda positivamente para pa bin un solushon. Ke mende ora ora tin un problema bo bo tin e parti inteligensia emoshonal dominá. Resiliencia cu inteligencia emocional ta bay man den man cu otro. Ke mende bo mester tin e dominio propio, e dominio emocional, pa asina ey bo tin e weerstand, bo tin e stamina pa bo sigui pa asina ey trece un solucion pa e problema. Manera e señora ta bisa, si bo tin un cas cu tres yu den e situacion cu bo ta, anto covid a bin bin Tira rut den e kuminda. Covid a bin daña hopi kas. Hopi hende a bai kas òf ta bayendo kas òf a baha di ora òf òf un hende so mester hasi trabou di tres hende, dus e kos ta bira pisá. Resiliensia ta nifiká den e situashon ku bo ta ei, keda tòg pusha pèrta bringa pa bo yega padilanti. Awor e señora lo puntra mi, Sí, Abigail, mi a kaba di bisa bo mi tin tres yu, por ta mi no ta gana sufisiente sèn, E yunan di skol ta pidi kos kada be, e yunan ta kibra kos, tin eksigensia awendia so tòg tur kos a digitalisá ku kada un kas mester tin internetverbinding, laptop, tablet, kiko kiko. Unda mi ta saka e sèn pa mi kumpra tres tablet, tres laptop, enzovoort enzovoort. Si e señora tin prueba, so den bida, den mundu tur hende ke prueba, bo tin ku prueba nan ku bo situashon ta. Farfelu. pa nan por yuda bo. Señora, bai kamin, ke beni e parti di transporte pa yu, kual ta un problema tur aña. E parti di yuda bo ku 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 supsidio, yuda bo ku algu. Sigui bai einanan pa nan por yuda bo. Mi sa ku e situashon ta fafelu, ami no tin tres yu, dus por ta pa ami ta fásil pla papia. Mi yu hòmber tin bintidos aña, dus e ta riba su mes kaba. Mi ta komprondé ku e situashon no ta fásil, pero nos mester keda ku resiliensia pa asina ei nos por sali padilanti. Pues resiliensia ta un parti masha masha importante mes den bida ku si bo ke logra bo tin ku laga nos tuma yamada. Oyente felis anochi bo mira kos ta papia. No ta mester trobe. Señora mi ta gosa como ta papia bo sa. Señor mas nos por haña hopi hende asina ki mara hunto nos yuda Kòrsou. Echt, ku aandacht m'a sinta skucha bo pa mi wak kon nos por praktiká tur e konan aki. Danki, Brenda. Danki, señora. Mi ta gradesido ku señora a reakshoná asina. Mi tambe tin hopi gana di kontagiá mas hende ku e lokual ku ami ta mira. Mi ta mira e lus den e skuridat. Mi ta mira e lus den e tùnel. Mi sa ku nos lo sali padilanti. Mi ta keda bisa mi pueblo, Vota konsiente. Mi sa ku mi pueblo lo puntra mi, Abi, ta kon ta vota konsiente? Hasi bo huiswerk. Nan lo bisa mi, Sí, binti 21 tambe mi a hasi mi huiswerk. Pero tòg mi ta den e situashon ku mi ta aki. Ocho di mart, mi a kaba di saka un komunikado di prensa, Masa ki e djaluna kuater di mart, anto mi a keda kana henter siman ku esaki, pa mi konsientisá nos hende muhénan non, ta nos ta e garganta di e kabes. E kas por tin kabes di kas, pero ta nos ta e garganta ku ta drei e e kabes bira links bira rèks. Nos bida no ta fásil, komo hende muhé bo no tine fásil. Bo mes ta mama, bo mes ta ruman, bo mes ta empleado, bo mes ta amiga, bo mes ta bisi. Anto semper den tur e bachinan ei, bo mester ta djente afó ku inteligensia emoshonal pa bo dominá bo mes, pa kada ken ku bini ku un problema serka bo pa bo por solushoná na bo nan problema. Anto ora bo kabe atendé tur eseinan, beno bo a lanta mainta, buta kuminda, zòrg pa yu, hiba nan, kasá, Bai trabou, atendé empleado, bin atardi, kumpra pan, kushiná, bira anochi, duna kachó kuminda, muha mata, laba tayó, tur esei na ora tur hende ta satisfasé, drumí, e ora ei entre diesunor ku unor, awor abo ta e zòrg pa bo mes, awor abo ta e baña, awor abo ta e atendé kabei, awor abo por ta tin ku drai un was. Nos bida komo hende muhé no ta fásil, pero ta nos ta esun ku ta hiba e mundu, ta nos ta esun ku ta manage nos famia, ta nos ta manehá e bida. Mi ta keda kere, señora, den ki situashon ku tur hende por ta, mi ta keda kere ku mi por empuhá, ku mi por kontribuí, ku mi por, komo ta bisa, kontagiá. E hendenan pa keda kere den un Kòrsou ku ta bai dilanti. Wak, mi no ta bezig ku un ta ku un sertamen di mis mi ta bezig aki ku mi ta papia bunita pa hende kai na mi pena. No, mi ta keda kere ku nos yu Kòrsou e momento ku mi a skohe pa bin biba Kòrsou bèk no tabata ku mi tabata bin ku fakansi kada ku regularidat i mi a mira Ku nos pueblo por. Mesun kos kaminda mi ta traha awor aki, mi ta mira tantu turista, mi ta para mira e turistanan, mi ta pensa, wow, nos ta biba den un un tesoro ku nos mes no sa kiko nos tin. Hendenan ta bulba bula bin bin for di teranan friu, mi ta mira poko hende blanku blanku, hende den su pais nan no tin solo, nan ta bin gosa di nos pais. Nos mester keda ku e positivismo, nos tin ku drei nos mente, bisa nos mes, no, mi ke krea e hende nobo, mi ke ta un hende nobo, mi ke, ni maske kiko ta pasa, mi ke ta e hende positivo ku ta sali eifó. Ayera un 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 hende ta bisa mi ku e mes ta den tantu problema, pero tòg ayera henter dia su telefòn a ring, hendenan ku problema ku ta yega serka dje pidié di di todo un poko. Anto mi ta bis'é, ta depende ki abo ta reflehá na hendenan kende nan ta sinti nan asina konfiabel di yega serka bo i pidi bo esei. Bisa mi, Abi, pero mi mes tin mester. Un palabra di aliento no, bo duna un hende un palabra di aliento, ya bo a hasi hasié bon kaba. Nos tur mester di sèn, manera e señor a bisa. Mi tambe mester di sèn. Si mi tabata tin tur e sèn di mundu, manera bou di un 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 arko iris, un regenboog, tin un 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 ton, un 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 makutu di sèn, lo mi a parti ku tur hende, asina tur hende su bida lo ta un tiki mas mihó. Lokual ku mi ke duna tur hende ta no komo hende muhé, nos no tin e fásil, ta nos ta guia nos famia, ta nos ta e manager di nos kas, nos ta e manager di nos famia. Ta p'esei mi a bai buska e shete ábitonan aki kon pa bo resolvé problema, pa bo yuda e kas ku bo tin ku prohebé pa dje, na dje. Ku bo tin pareha òf no pareha, ta abo ta manage e kas ei. Dus Buska pa bo sa kiko ta analisá. Analisá e problema. Analiza, analisá, konstatá, mira e problema i keda kalmu. Komuniká, siña papia ku grita, papia palabra malu, nos no ta yega. No ta sini ku ta fei shelu makai, anto mi ta sina ki bida a siña mi, anto p'esei mi a desaroyá mi abilidatnan ku mi por papia asina ki awe i kontagiá bosnan ku positivismo. Oyente bonochi bo mira cosa ta papia. Mi Constancia mi ultimo pregunta señora por buta e shete punto na di bo folder pa nos sake y partie pa hende por lesa nan tin dia please. Lo mi lo mi haci esaki sigur lo mi por bute riba un folder mi no sa cu señora tin posibilidad na Facebook of algo digital, lo mi por buta e shente puntonan aki, lo mi partié digital of mi number di telefon ta seis seis sinku tres un sero ocho. Ora mi sali djaki mi tin mas kos di hasi dus señora su peticion lo mi cumpli cune pero lo no ta awe. E shete puntonan aki señora mi ta bay hinca nan den un folder Señora manda mi un WhatsApp, mi nomber ta Abigail Mahalia, mi fam ta Bulijn, 665 3108, mi ta priminti señora cu lo mi skibi e shete puntonan aki riba un un flyer digital, anto nos lo reparti esakinan. Kemey señora ta app mi, mi ta mand'e pa señora, señora ta sigui reparti'e. Lo mi put'e riba mi Facebook page tambe, asina ei tur hende lo sigui share. Mi no sa ku señora tin pen ku papel, dus lo mi manda e shete puntonan sigur di un manera digital, pero e shete puntonan ta analisá, komuniká, inteligensia emoshonal, resiliensia, kreatividat, adaptabilidat, traha den ekipo. Mi ta keda kere den esakinan. Dor di eksperensia di bida, anto lokual ku mi a siña tambe no, nada bon no ta bin fásil. Ke meni ora bo ta struggle, pasa den kos, den e amargo ei, den e marga ei, den e frustrashon ei, den tur e bientu, den tur e malu, mal tempu ei, siña hala rosea anto buska e bon, pasobra Dios semper ta hala su yunan den tempu malu, e ta hala nan serka di dje. Ke men den tur situashon malu tin un bon, i nada bon no ta bin fásil. E shete puntonan aki, Señor a duna mi un bon idea di buta nan den un folder, den un flyer. Lo mi buta esaki riba mi Facebook page i lo mi repartí esaki tambe via di medionan digital. Ke manera si señora manda mi un WhatsApp, bisa mi ku ta señora ta e señora ku a papia awe tardi den programa, mi ta mand'é mañan ku Dios ke mi ta manda e flyer pa señora, anto mi ta konfia ku señora lo sigui share esaki pa tur señora su ser kerinan. E parti di teamwork, traha den grupo, nos ta den un komunidat Sumamente dividí, nos ta den un komunidat kaminda ku kisas si bo un punto so kaba, ami ta ki banda, abo ta e banda, nos ta den un komunidat. Ku kualke por ehèmpel informashon ku ku bini, surgi, por kore bai tras di dje fásilmente òf a kontradisé fásilmente, sin a usa e abilidat di analisá, sin usa e abilidat di komuniká, sin usa e abilidat di inteligensia emoshonal, sin usa e abilidat di resiliensia, adaptabilidat. E pregunta ta, kon nos por hinka e teamwork den un komunidat awor aki asina fragmentá, señor Abigail Bolijn? Ok, mi ta bin un bes riba bo pregunta. Mi ta yama esun ku a app mi. Danki pa e mensahe. Si bo wak riba e Facebook page di Radio Delta, bo ta haña e programa for di komienso. Anto mi tambe ta kue, ora programa kaba, mi ta kue e link di Radio Delta, mi ta paste riba mi Facebook page, anto asina bo ta haña e programa for di komienso. Nos ta biba den un komunidat negativo. Nos ta biba den un kultura, nos ta preferá mira e otro malu ku mas mihó ku nos mes. Anto e shete puntonan aki ta hopi difísil di awe pa mañan knep den mi dede pa nos ban bib'é. Pero nos tin ku bib'é. Pasobra mi sa ku ta e shete puntonan aki ta hiba bo na na positivismo. E shete puntonan aki ta hiba bo na algu ku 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 ta bon pa abo i pa bo sernan kerí. Kon nos ta hasi biba den un komunidat ku nos no sa ki ta analisá, nos no sa ki ta komuniká, nos no sa ki ta inteligensia emoshonal, nos no sa kiko ta resilensia, nos no sa ki ta kreatividat, nos no sa ki ta adaptabilidat, tampoko traha den un ekipo. Anto e lokual ku mi a trese awe, mi a tresele pasobra mi sa ku nos ta biba den un komunidat. Asina aki, pero mi ta keda kere ku traha den ekipo, traha huntu, so mi ta keda kere den traha huntu, mi ta keda kere den kooperativa, mi ta keda kere ku na momento ku ami ku bo ta planta, abo ta planta bonchi, ami ta planta maishi, nos tin mester di sierto kosnan pa nutri e tera ei pa nos keda haña e lokual ku nos ta planta den dje pa bende pa nos haña haña plaka, huntu nos dos mester por kumpra e vitamina ei, partié e ta sali nos mas mas ekonómiko, nos tur dos a planta, abo a planta bo bonchi, amo a planta mi meishi. Nos tur dos ta plantadó, pero nos ta planta kos diferente. Awor, si bo temporada di bonchi ta mas fruktífero ku mi temporada di meishi, mi no por rabia, pasobra kada kos ta bin pa kada ken segun e tempu. Mi por rabia bisa, Bo sa Constancia, e luna aki mi no ta yuda bo kumpra vitamina pasobra abo si tin produktividat, anto ami no. Mi tempu no ta bo tempu. Anto fei ora abo ta bendishoná Komo bisiña banda mi, Dios a bisa e ta yena bo magazinanan te ke ta basha over. Ke bende ora abo ta bendishoná, mi bendishon ta djis den porta ei, pasobra ta banda di bo mi ta. Anto Señor nunka no ta manda algu pa bo ku ta pertenesé na ami. Kada ken tin nan propio bendishon. Ke bende mi ta keda kere, traha den ekipo ta nifiká ban koperá ku otro, ban yuda otro, ban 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 inyecta otro pa nos por ban dilanti. Mi ta keda kere den e cos y por ta un hende ta bisa, Mane mi a bisa wak di caba, abi ki bo ta bebe tur mainta? Magic potion? Bo ta bebe un un cuchara di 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 stropi magico anto bo ta no. Mi ta keda kere den un miño pais. Mi ta mi stima Corsou asina tanto. Mi a nanse na Corsou, mi no a crece na Corsou, mi no a desaroya na Corsou. Mi habilidadnan cu mi tin na Corsou mi no por Mi no tabata por a a a desaroyá tur pasobra ku manera ku nos ta, manera nos a kuminsá e programa, manera ku nos ta, nos no ta deseá otro pa ta mihó ku otro. Pero m'a keda pusha, pèrta, bringa te ku mi ta kaminda mi ta aki, mi sa ku e lus den tùnel tin mas pa bin. Dus mi ta keda kana den e tùnel i kada ken ku hasi uso di e shete abilidatnan aki, Un dia nan lo bisa mi, Homber abi, m'a tende bo djamars atardi serka meneer Constancia, e shete puntonan ku bo a bisa ei, m'a bai biba nan. Anto bèrdat kos a sali mi pa bon. Dus mi ta keda kere, traha den ekipo, teamwork, loke ami no por, abo por, loke abo no por, ami por. Anto asina ei nos mester join otro pa nos sali padilanti huntu. Oyentenan, nos ta bay otro break comenzando back nos ta den e parti final dje programa Kòrsou ta Papia. Bo ke haña sa mas tokante Florin Caribe? Y nos ta bek den estudio Andrade Delta mirando cu nos ora ta yegando. Señor Abigail Boulin, kico ta e ultimo palabranan resumiendo e shete puntonan aki, palabranan di animo, palabranan di fortificacion, palabranan di fortalesa pa hende por sigui padilanti den e situacion presenta? Kico e shete puntonan aki lo yuda un persona kuné? Kiko e maneho di e shete abilidatnan aki lo yuda bo famia kuné? E lokual ku e lo yuda kuné ta kreatividat amplio familiar. Ke men di huntu boso lo bai bira mas kreativo huntu. Ke men di na momento ku por ehèmpel un yu sa ku su mama lo bai rabia òf e tata lo bai rabia, Le ta mas kreativo den trese e problema padilanti pasobra e mama ke tata ta dominá e shete abilidatnan aki ke mende kreatividat amplio familiar. E lokual tambe ku lo bo logra dominando e shete abilidatnan aki ta produktividat den tareanan di kas. Dor ku bo ta asina trankilo, kalmo na momento ku bo atendé un problema di kas, e produktividat den tareanan di kas lo bai ta mas mas positivo, mas pa adelanto pasobra e esfera na kas tambe ta un tiki mas dushi. Kiko e manehonan aki lo yuda bo famia kuné? Grandesa den konfiansa propio, ke men di self confidence, konfiansa propio, lo bo tin un tiki mas zelfverzekerdheid, e yunan tambe lo tin tiki mas zelfverzekerd, pa asina ei bo por bo por krea e hende nobo ku nos ke bai ke, nos ke bai duna nos yunan positivismo, ke men di bo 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 konfiansa propio lo bai krese. E lastu kos ku lo bo logra dominando e shete puntonan aki ta un mihó koperashon i konekshon den bo famia. Ke men di e koperashon ta un tiki mas mas kooperativa ku otro, e konekshon tambe lo tin tiki mas mihó pasobra bo ta konektá un tiki mas mihó i op elkaar aangewezen. Ke men bo ta bai ta Ke men bo bo ta un tiki mas uní, bo ta un tiki mas huntu. E shete puntonan aki bo tin ku siña dominá nan do kual no ta djawe pa mañan e ta bai, paso den e kos ei, den e e dominio, e e e e emo inteligensia emoshonal lógikamente ku bo ta rabia, na momento ku bo atrapá bo mes ku bo a rabia, trèk bo mes bèk. Ke men di ta aware Di bo mes ku bo a faya pidi despensa pasobra bo ta besi ta solushoná un problema no tira mas gasolin riba e problema. Mi ta konfia i kere ku tur hende a siña algu awe. Manera mi a bisa e señor a duna mi un bon idea di hinka e shete puntonan aki den un flyer, lo mi hasi esaki digital. Na momento ku hende ta interesá den esaki òf bo ta bisa bo sa Abigail bo a papia dos tres pida kos ayera ku a sende par e lus den mi kabes anto lo mi ke amplia riba esakinan sinti bo liber logikamente mi telefòn ta traha di sierto ora pa sierto ora ke beni bani anochi na le paga pero manda bo mensahe trankil ke beni manda bo whatsapp por ta mi no ta responde den un minüt Pero lo no pasa binticuater ora cu bo no ta haña respuesta. Mi number ta seis seis sinku tres un sero ocho. Manera m'a bisa, nada bon no ta bin facil, di un manera of otro gewoon e cos a pasa mi forbij cu mi no a carga mi telefon, ke bai na mitar caminda e telefon a paga. Tur hende por sigui e mi ta bai cu e link di Radio Delta tambe un bes aki y bot'e riba mi Facebook pa bo por haña e programa for di komienso. Anto mi ta konfia i kere ku bo a aportá algu great na bo programa awe Meneer Constancia, anto ku lo mi sigui haña mas invitashon pa bin kompañá bo. Definitivamente señor Abigail Boleyn bo a duna un kontribushon oyente reakshoná. Osea nos hende ta un poco silencioso tin ora nan ta bisa scucha ta miho cu papia. Tambe ta un habilidad pa yuda den solve problem solving. Ya. Pues a ripara ora mi bin cerca bo, hopi bia mi ta trece cosnan asina interesante cu bo telefon ta keda ketu un ratu, pero mi ta confia y kere. ku nan lo yama bo mas den siman i puntra bo dos kos. Òf mi telefòn lo bira red hot. Definitivamente tambe. I di e forma aki, di e forma aki nos yega final di otro programa Kòrsou ta Papia. Gradisiendo un i tur ku a keda sintonia di Radio Delta 9.7 riba bo dial pa asina por a skucha, pa asina por a analisá, pa asina por a dialogá den seno familiar, konosí amistatnan i familiarnan. Tur kos bon i te un próksimo okashon ku Dios su poder.